Ұлыбритания 2017 жылы Еуроодаққа төрағалық етуден бас тартты. Бұл туралы корольдіктің премьер-министрі Тереза Мэй телефон арқылы Еуропалық кеңестің төрағасы Дональд Туске хабарлаған. Жалпы аталмыш одақты басқару кезегі әр 6 ай сайын ауысып отырады. Алдын ала бекітілген кесте бойынша Британия келесі жылдың екінші жартысында өз міндетін орындауға кірісу керек еді. Алайда Тереза Мэйдің айтуынша, ол кезде үкіметтің Еуроодақ құрамынан шығу мәселесінің шарттарын талқылаудан қолы босамайды. Осы ретте Бельгия билігі Ұлыбританияның орнына төрағалық етуге әзір екенін жеткізді.